Haino hai faidi tini bokok sandiani kothoma part 2 no khnawi nailayano tomung no rok part 1 no khnaya khungui tongkha ke o video ni description no ang link rewe rekha norok all link go click khlai nai manu part 1 no norok no sawi khnarika bokogri sade borba tei part 1 no jeng khnawi mankha o bokok sandia khorokja chalano hamjago hinai bo o chalano hamjagoi bobai nogo talangbi thangjakmani yagulo satok jakha ti aboni ulomke bono yakari rikha hinai hake part 2 no norok puilani simi paithak jora haino hai khnawi tongfidi o bukung no o chala yakari rohmani ulo haino hai saw angno no haje hamjagya thuji thungo hinai tei saw angno no buibebo kaijengnani rigla hinai abo haikeno o chala bono kokrak saka phia bukok sandia khe bono hamjagino tongo aboni bagai bo tongui manya bo ochala no call rok khlayo te sms rok khlayo phia achala bini call rok no bo receive khlailia te bini sms rok mani bo reply rilia haipono bukok sandia hingke hamjakmani bai tongui manya salbrum no call khlayo phia whatsapp no bini call rok no receive khlailia te call khlaika hingke bo waiting busy abo haimang no mankha o bukuk hingke bokha tekto kheno hamjagi tongkha tamni hinba bo pogui bo manliya salkisani ulo achalani bayap rok o bukuk no saka nini chalaba kobuni bari baisi permanent engi thangkabli nang tabuk boda bono hamjagi tongko hinai haibono o bukuk sandia borni kokno poito khlailiya aboni bagi saw ani chala jeborpano obahai engi manya boba angbasi relationship tongo bahai bo kubuni beri bai permanent ngai mannai ang poito khlaimaya hinai phia abni ulo haino hai tebo kabangma borong no bono saka nini chala kubuino kubuni beri bai si permanent engkha nung bono naisingi tongai tetam khaisinai hinai haipono si obukhok buini kokrok no hingke poito chaya bo haino hai borong no saw ani chala salchale ani langmo kifili phainai bo abo tabuk ano joli tongma bagisi abo hayungo bini joli ma hamboi paikhanke bo haino hai ani langmawo kifili phayano hinai aboni ulo salcha haino hai achalani khorokja best friend no o bukok sandia no sauka nini chalaba parani khorokja buri baisi permanent engkha nungkai tamo bono tabu buda poito khlai tongkho nung tabu buda bono naisingi tongkho yakari residi hinai afurkeno o bukok saka dohunke nung ani beskango call khlaiei ani chalabai kok sawi phunugui damano bini buri kubuni nakha eba bo permanent tongo hinai nung ano proof da khlaimano ang khnawi tongnai kubuija tatal hinai hake bukok sandia ni kokbai no bo achalano call khlai sungka nungkai sandia bai relationship da tongkho bahai ke tonglai tabuk hinai afuro bukok sandia bo borok kok salaimani khnawi no tongo phia achala saka ihi ang sandia bai relationship korikha bohai buri hamyano ang kaijakliya bono ba ang thusi thungo bono da ang tai naharnani bobai da ang tai kaijaknani ang boi te kaijakliya hinai te omahai hinai saw sandia no ba ang thusi thungo bohai khoroksa nangnungya buri no ang hamjagya ani buri ba tabu khoroksa kolokotor ungjak hinai aphruke okokno khnawi o bukni mokolni muktui phuri ke klai kapkha tamni ke aphrusi o bukuk sandia poito khlaimano bini chela komuni beri bai hamjak laikha komuni beri bai relationship tongkha te permanent tongkha hinai hake o bukuk asalni simi dukhuno soye siring kena tongsinai hinai chaitoknani belaikhano naikha te chaitogi tongkha aboni ulo achalano komuni beri bai kaijak gui thangka a permanent engmani baino hinai o bukok sandia khna phiuka phiaba tabuk achala hingke taisa bukok sandia no call rok khlai saw angno no hamjago angbono no pogui manliya hinai hake aba haike mangno o bukok no koi tongo hingke o bukok bo saka angbono no ating phano hamjagi no tongo hamjae ingya angno no pogui manya haibono angno no accept le khlai manliya tomungno accept khlainani hingkangke nini tabungni beri bai ano kok sariwei confirm kisa khlai redi hinai phiaba abo hingke achala bini beri bai kok sarui manya hinai saw te gosia
hake bukuk sandia sapika nongni ni beri baisi ano kok sarwisi manja hingkeba ang nono accept khlaiman glak angbo nong khoroksa bai ke khoroksa bai tongdi abo haike buni langmano ta derari di hinai fiaba achela sao tomungno nong ano accept khlaya hingke nini langma derari wei rejaknai hinai abo haike kok kerak ochela bono saka di salbruno kol khlaye obukuk sandiano tabukbo ochela jalogei ama haike tractor wino tongo The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Deborma. Aw hamjak mungbo kaisa belekeno wana ma singsa. Tamani hinba. Keboni tatal hamjak ma phano. Keboni kubi hamjak ma tongkhan ke. Bini langmano belekeno tektoru tebono belekeno dukho phana gei mano. Aw omono hino tatal hamjak mani thungmungbo. Fia ang kenorno sanani muchungo. Kebono no tatal hamjagi tongo hinai nong jefro saimano asalisimino nong bono tei tarak tharsidi eba bono manani tai ta jai toksidi bono jesek pogei bono yakarei jesek nong tongthok tongei manani abosi jai toksidi eba ketal langma jengnani abono nong jai tokdi tamni hinke nong bono kharibo nini sakno tractor wei mungsa manya hake okothmano norok bobo haima tong bo hainor feel abonor comment khlai comment sadi hake o video no bonor jesuk mansak like di share khlair di omo haina kothmarok no khnawi tongnani musung khangke o channel no bo subscribe khlaina di nor jotono kaham kereng no tongdi hambai।